Hola chicos, hoy día siguiendo la secuencia de exposiciones, hoy día nos toca hablar sobre un caso que siempre tuve en mente y bueno, se me presentó y ahora les quiero presentar cómo se logró el éxito de este tratamiento. Es un caso de bruxismo en grado de, podríamos llamarle el 90% de desgaste de la corona de los dientes. Es un caso bien, ya lo ven ustedes, es un caso donde esta persona perdió completamente la dimensión vertical. Los modelos lo están mostrando aquí. Eh, Mucho desgaste. Fue realmente complicado, pero fue algo que siempre quise o que tuve en la mente. Y bueno, se presentó la oportunidad sin querer. Apareció esta persona y comenzamos el tratamiento, ¿no? De la parte que es prótesis. Lo que se hizo fue, como muestran las imágenes, un levantamiento de mordida para recuperar la dimensión vertical sin necesidad de hacer ningún tipo de desgaste en la corona de los dientes. Más bien se combinó dos técnicas, una la técnica de ortopedia y la otra de, podríamos llamarle, reconstrucción dentaria, simulando unas coronas. ¿Ya? Ahí ven en las fotos ustedes cómo se fue desarrollando todo este proceso de reconstrucción. La toma de los modelos, el, el encerado. Luego ya la parte final fue lo más interesante, que fue el colocar el aparato en boca de esta persona que por más de 30 años y hasta más me comentó que no podía sonreír. Y al inicio de este proceso pensábamos que se iba a dar como, yo dije, lo intentamos, nada vamos a perder, porque es una persona que yo quiero mucho y viendo su problema, porque nunca me lo dijo hasta ahora, le dije, ok, siempre quise tener un caso de estos y vamos a enfrentarlo y juntos poder lograr el éxito. Esta persona es un odontólogo también y eso es la parte irónica, ¿no? Que un odontólogo sufra este problema. Y lo que me dijo él es que nunca pude encontrar una persona que lo pudiera ayudar en ese problema sin necesidad de desgastar los dientes y crear coronas, lo cual para mí es algo que no funciona, porque si tú quieres, ok, tú puedes reconstruir todos los dientes, colocar coronas muy hermosas, ¿no? Pero si no solucionas el problema base, el problema de inicio del problema, el éxito es por, ¿qué será? Un año, 2 años, y después las coronas se van a comenzar a romper por la sobrepresión que tiene los dientes.
Y bueno, ustedes verán cómo fuimos avanzando. Ahí está articulado el modelo. Luego ya, como les digo, la parte final fue lo más interesante. Cuando se colocó el aparato en boca. Ahí lo ven ustedes. Funcionó. Y como yo le digo a esta persona, este es un tratamiento a largo plazo, porque primero tenemos que modificar los problemas que han habido, ¿no? Ver cómo reacciona el organismo y después volver a hacer otra placa, solucionando pequeños detalles que puedan encontrarse luego, hasta lograr el aparato final. Yo calculo que este tratamiento puede durar entre 1 año, 2 años, ¿no? Pero sin necesidad de desgastar dientes, que es lo más importante. Bueno, les dejo estas fotos para que ustedes aprecien, ¿no?, el comienzo y el final del tratamiento y lo que logramos. Bueno, muchachos, espero les agrade. Gracias por sus comentarios, gracias por sus notas que me dejan siempre. Bueno, me salí un poquito de la secuencia de videos por estudios, cosas que tuve pendiente, ¿no? Pero aquí estamos de nuevo. Y ya pronto tocaremos temas ya muy específicos de la carrera, ¿no?, del desarrollo parte por parte de una prótesis dental. Sigan suscribiéndose, pues les agradezco por sus deseos y aquí estoy para ustedes. Un gusto haberlos tenido. Hasta pronto.